Kananjalo ukhula boss mana, ndithi umfana phathe ezibandlayo madoda. Yeyi, double cross. Sengizelayo indaba yey'nkomo madoda. Bayakhala abantu esigabeni sakithi, bakhala iy'nkomo zabo ezantshontshwayo, bathi hayi, lonyaka bezifuna emakhaya madoda. Yeyi. Yabona lezo nkomela zithathe emkhulukweni, yabona lezo nkomela zithatha ngisho emambale maye, lingena nasezibayeni, bathi abayefuna inkomo zabo endaweni. Yabona lezo nkomela zithathe emadokonye, yabona lezo nkomela zithatha ngisho simphathe maye, lingena nasezibayeni, bathe bayasifuna inkomo zabo endaweni. Yabona lezo nkomela zithatha emakhorokoro, yabona lezo nkomela zithatha ngisho sanzube maye, lingena nasezibayeni, bathe bayasifuna inkomo zabo endaweni. Bayazifuna abantu inkomo zabo phansi kole ndawo yakithi madoda. Yeyi. Yabona lezo nkomela zithatha ekhalanyoni, yabona lezo nkomela zithatha ngisho transport maye, lingena nasezibayeni, bathe bayazifuna inkomo zabo endaweni. Bayazifuna inkomo zabo abantu phansi ebukhonoko madoda. Usethu semambale usewela phansi endaweni yasemakhorokhoro madoda, bathi hayi, inkomo zethu mazibuye emakhaya, mazibuye emakhaya inkomo zakithi madoda. Yeyi, siyaqala ukuthi ngithathe ithuba madoda, ngiqonde phansi endaweni yasekafuthi edinga inkomo zikamadliwa madoda, maybe ngazithola bazacasha khona madoda. Washa. Hey! Yabona lezo nkomela zithatha komfulu sbook, yabona lezo nkomela zithatha komfulu church, yabona lezo nkomela zithatha ngisho engulubeni maye, lingena naseBotswana, bathe bayazifuna inkomo zabo eBotswana. Ngizwa nina khula box mana, ndithi umfana phathe ezibandayo madoda, qhamuka phansi le. Yeah. Ake nihloniphe madoda indawo yabanye abantu, enihloniphe madoda ilizwe labanye abantu, enihloniphe madoda indawo yabanye abantu maye. Dala KB, tobetha imtshina yakho mdala wami. Wash. Ngapha nayo ufoshiwa, ngimthatha phansi endaweni esesiphathe madoda. Yekila. Hadi phansi. Batshontshe inkomo zabanye abantu, batshontshe inkomo zabanye abantu, bazithathe inkomo zabanye abantu, abanye abantu, abanye abantu, abanye abantu, abanye abantu bakhanyile. Mili, twa, mili, twa, mili, twa, mili, twa, wash. Bayavuma abantu, bathi ngizalanda iqiniso linjalo madoda. Abantu mabefuye ngokweqiniso, angithi wahawukela izifuyo zabanye abantu. Wash. Bathathe inkomo zabanye abantu, bathathe inkomo zabanye abantu, bathathe inkomo zabanye abantu, abanye abantu, abanye abantu, abanye abantu, abanye abantu bakhanyile. Yefo, umuntu lenkomo eyi-1 esibayeni kodwa amathola ngu-5 alinganayo, ngabe izala kanjani leyo nkomo? Hey Khulas, abantu bathinta inkomo fana from phansi khona leBhundu Desert, thinta inkomo. Washa. At the bus. Abahloniphi abanye abantu izifuyo zabanye abantu madoda, baphila kabuhlungu abantu ngezifuyo zabo, sebenze beqonde phansi khona letshatshe madoda, bedle inkomo zabo. Amasela kuzwakala kuthiwa sebezidipha amacinci, bezilahlela igama batshi. Eyi! Bathi yekela khula, sizithathane mfana, ngoba iqiniso lizalana liphila. Suku! Yebo, iza kanjani ingoma fana kamdala phansi khona lemkhonongo madoda? Yethi yethi, ngabe sikwanile inkomo zakho yini fana? Bazithatha inkomo zabanye abantu, bayathatha inkomo zabanye abantu. Ake basi. Bayathatha inkomo zabanye abantu, bathatha inkomo zabanye abantu, abanye abantu, abanye abantu, abanye abantu, abanye abantu bakanyile. Kenihloniphe madoda imizi yabanye abantu, kenihloniphe madoda imizi yabanye abantu, kenihloniphe madoda imizi yabanye abantu, kenihloniphe madoda. Tingela laseBotswana. Kenihloniphe madoda imizi yabanye abantu, kenihloniphe madoda imizi yabanye abantu, ihloniphe madoda imizi yabanye abantu mayena. Uza nayo khula box mana, ndisubona phambi kwedodayo madoda, uqhapha phansi endaweni semkhonoko, uyajabula abantu, bathi hayi mfana, lento usisa yona sentencane. Ngithi suku wash. Double cross. Eze big talent, abafana bami bazokwazi kahle abantu ukuthi hayi, akuhanjwa kubuye lapha. Yes. Ujabulile unjethi mangisiza ngale ngoma. Alabas! Uthini ufana umZulu mangiza naye ingoma nje? Uthi hayi khulazi, ngabangitshontshela ithole lami lisaselincane, uma libuye ekhaya selize lamantu uthola ngo-5 madoda. Hey! Bazithethe inkomo zabanye abantu, batshontshile inkomo zabanye abantu, bazithethe inkomo zabanye abantu, abanye abantu, abanye abantu, abanye abantu, abanye abantu bakhanyile. Kenihloniphe madoda imizi yabanye abantu, kenihloniphe madoda imizi yabanye abantu, kenihloniphe madoda imizi yabanye abantu.